Naeng ro ma hami mandapothon huta hahapapungu nami, tulang ni hela nami. Baen ma na olo tusi. Horas. Horas. Horas ma di hamuna haha doli nami marga Tuhu. Mauliate, horas ma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta. Di ari na uli di bulan na denggan on, tampak marlas ni roha hita haha doli parhundul. I ma apala tulang ni hela nami. Na manjalo pasupasu pardongan saripeon di anakhonta i sian Tuhanta marhite huria-Na. Di bagasan partingkian on, i ma raja ni amangboru nami Sitinjak, naung pasahat adat na gok tu hami, pasahat sinamot ni boruta i tu hami. Dison haha doli, ro hami pasahathon sinamot ni boruta na godang i tu hamuna, i ma haha pahundul nami. Alai haha doli, molo tung sadia pe na boi tarpasahat hami, las ma hami. Pajolo nami do hata nami, i ma di hamuna haha pahundul nami. Las ma hami. Tintin ma ni roha, holong las ni roha. Tung sadia pe sinamot na godang on na boi pasahat hami tu hamuna haha pahundul nami marga Gultom, tulang ni hela nami, tung Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Mauliate. Jadi songon i ma di hamuna haha doli pahundul nami. Nunga tangkas do di bagasan partingkian on na gabe sisada boru hita. I ma tu parumaen ni amangboruta marga Sitinjak, beremuna na gabe hela nami. Las ma rohanta disi. Anggiat ma angka hela na mangihut dapot angka ulaon manang haroan-haroan na uli di tonga-tonga ni keluarga ni amangboruta, tarlumobi ma di tonga-tonga ni keluarga ni helanta dohot boruta. Asa olo hami di jolo, hamu ma haha doli nami di pudi. Olo hamu ma haha doli nami di jolo, hami ma di pudi. Las ma rohanta disi, anggiat ma martangihon tu Amanta Debata, asa dapot angka na uli na denggan, tarlumobi ma hatop tu anak boru di tingkina, i ma boruta dohot helanta. Songon i ma hata na boi tarpasahat hami tu hamuna haha doli nami marga Gultom. Jadi tu hamuna boru nami dohot hela nami, di bagasan partingkian on nunga tangkas dibereng hamuna sinamot na pinasahat ni bapa dohot oma tu hami hulahula. Dilehon hami do i tu tulangmu hela. I ma buktina bahwa sisada boru hami dohot tulangmu, adong boru. Siala ni pos ma roha nami, na tangkas diboto ho, bapam ma marga Gultom, i ma apala tulang ni hela on ate. Jadi songon i ma di hamuna haha doli pahundul nami, na boi pasahat hami hata tu hamuna dohot tu boru dohot tu helanta, pasahat hami partingkian tu hamuna. Mauliate ma marampok pusu di hamuna marga Panjaitan. Las roha nami di na pasahat hamuna, i ma songon tintin marangkup tutu. Dison ma uli pe roha nami di na manjangkon i. Marhite tutu laos sadari on, hami ma tutu nampuna bere di bagasan tingki on gabe mangalap borumuna, boru Panjaitan. Di bagasan tingki on dohonon nami ma tutu, songon dohonon ni natuatua, hot pe jabu i hot margulanggulang. Boru ni ise pe anak bere nami, hot pe boru ni tulang. Jadi bagasan tingki on tutu marampara ma hita. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. I ma adat Batak i, na uli na denggan na pinungka ni ompunta na jolo. Jadi mauliate ma di bagasan tingki on partuturonta, anggiat ma tu joloan ni ari on hot di bagasan partuturon hita. Marsiamun nami na songon lampak ni gaol, marsipola songon suhat di robean. Di hamuna pengantin, selamat berbahagia. Puji Tuhan. Di bagasan tingki on tutu na marrumah tangga hamuna. Las roha nami, tulangmuna. Anggiat ma dipasupasu Tuhan rumah tanggamuna gabe rumah tangga sitiruon. Molo denggan rumah tanggamuna, dohot do hami tulangmuna las rohana. Songon i nang tu boru. Di marga Panjaitan, Panjaitan ma ho. Alai molo ro ho tu bagas nami, tu jabu nami Gultom, boru Gultom do ho i da. Jala baen las roha nami tong. Las roha ni oma. Didok natuatua, ise na pasahat natoras, binuat hau toras panjang ni sogo di balian. Manang ise na pasahat natoras, dapotan antong angka parsaulian. Anggiat ma di na mambuka rumah tangga hamuna, dipasupasu Tuhan hamuna antong, tubuan anak ma antong tubuan boru hamu tu joloan ni ari on. Asa tubuan langka tubuan singkoru songon bunga-bunga, tubuan anak hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Asa anggiat ma tutu songon anak na uli hamu tu joloan ni ari on. Pasubutan ma ia, pontahan ni bulan. Malo ma hamu tu joloan ni ari on. Tubuan anak ma hamu na malo mansari, dohot boru na boi panumpuna. Ima tutu. Pos rohanami, dipasupasu Tuhan ma hamu tu joloan ni ari on. Gabe boi talup selamat berbahagia maliangone. Tu hamuna laengku dohot ibotongku. Las rohanami lae. Las rohanami ito. Mudahan di laos sadari on. Panggaluhan. Tangkas ma tutu pangidoan tu Amanta Debata, asa anggiat tutu dipasahat pasupasu i tu hamuna. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma laengku ibotongku, pairingiring anak paimbohonku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu balela. Nunga sahat acara on, pamasumasu i basa tingki on. Anggiat ma tutu Amanta Debata pasahathon pasupasu i. Ingkon ma iringiring bulung na i rata-rata. Asa pasupasu di bagasan ni Amanta na torop, pasahathon ma tu Amanta Debata. Ima tutu. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Gabe ma hamu na gabean ni raja. Horas ma hami raja na manggabei hamu. Songon i ma sian hami tulang. Antong di hamu parmusik nami, ina mate. Asa marsialaan hami, mandamang ma hamu sian parmusik.